Bak şimdi geldi Ah işte. Kaan, ilk günde gözümüzü gönlümüzü açmıştın. Hatırlıyorum ilk günkü yarışmacılardandı. Gerçekten çok güzel bir ışık yansıyor oradan. Yüzler gülüyor. Oğlum bu çocuktan manken ne olur sanatçı bu. Ama bakalım nasıl şarkı söyleyeceksin bize. O ışığı destekleyecek mi şarkı söyleme biçimin, şeklin, enerjin. Ne okuyacaksın? As Long As You Love Me. Ah, Justin Bieber. İyi o zaman. Hadi alkışlarla dinleyelim. As long as you love me, yeah. We under pressure. 7 billion people in the world trying to fit in. Keep it together. Smile on your face, even though your heart is frowning. But hey now, no girl, we both know it's a cruel world. But I will take my chance, yeah, yeah. As long as you love me, we could be starving, we could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I'll be a platinum, I'll be a silver, and I'll be a gold. As long as you la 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 love me. I know if it makes sense, but you're my hallelujah. Give me time, place, and I find it when I fly to it. I'll be there, girl. You know I got you. Us, trust. Couple of things I can't spell without you. Now we're on top of the world. That's just how we do. Used to tell me sky's the limit. Now the sky's up on the wheel. Man, we're stepping out like wall. A camera's pointed at you. Ask me what's my best side. I stand back and point at you. You, the one that I would. I feel like I need a new girl to be by the way, but the grass ain't always green around the side. It's green where you are. It so I know we got issues, baby. True, true, true. But I'd rather work on this with you than go ahead and start with someone new. As long as you love me, we could be starving, we could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I'll be a platinum, I'll be a silver, and I'll be a gold. As long as you la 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 love me. As long as you la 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 love me, yeah. Ömer, bu yarışmanın en başından beri sürekli İngilizce okuyacak yarışmacı yok mu, İngilizce söyleyecek şarkı yok mu, yarışmacı yok mu diye işte bizim Kaan'ımız var. Ne diyorsun? Hem de çok iyi bir Kaan'ımız var bizim. Kaan, sen yalnız Türkiye X Factor değil, bence dünyanın herhangi bir ülkesinde İngilizce söyleyen bir X Factor'da yükselirsin. Ben sana bunu söyleyeyim. Çok iddialı. Evet. Buna emin olabilirsin. Şarkıyı çok güzel hissediyorsun, Evet, çok güzel gitar kesinlikle. çalıyorsun, birlikte çok güzel söylüyorsun. Bütünleşiyorsun. Yani en büyük dezavantajın, yani her şeyin bence, yani tüm komple ışık, her şeyin çok iyi. Şurada en büyük dezavantajın nedir senin, biliyor musun? Türkçe pop söylesen burası yıkılır. Yani anlatabiliyor muyum? Dezavantaj değil o zaman. Burada ne yazık? Şöyle bir dezavantaj. Her kimsenin bilmediği bir şarkıyı söylüyor. evet, Anlatabiliyor muyum? O yüzden ne bileyim ben bir Tarkan şarkısı söyleseydi burada herkes beraber söylerdi onda. Çünkü o kadar karizması var ki ve o kadar çok düzgün söylüyor. İngilizcesi çok düzgün. iyi, evet. Bence sen dünya çapında bir star olabilirsin Kaan. Tebrik ederim seni. Hep hayalimde. Kaan, yani uzun lafın kısası. Çok uzatmayacağım. Zaten arkadaşlarım da eminim benimle hemfikirdirler. Ama olmasalar da benim fikrim seninle ilgili çok net. Seninle yola devam etmek istiyorum. Çok sağ olun. Ve Gerildim seni... gerildim yani. Ama bu kadar tevazu, bu kadar aynen. bütünün içinde olup da Kazanabilirsin yarışmayı. Yani Kaan'la kazanabilirsin. sandalyeye oturabilirsin. Çok sağ ol. Hayırlı olsun, tebrikler. Tebrik ederim.